Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Titi Sada Putri, asal dari Sungai Tarab, tepatnya di Kumango Selatan. Saya mahasiswa dari IAIN Batusangkar, jurusannya Pendidikan Agama Islam. Dan sekarang saya berada di Pesona Alam Lubuak Love, tepatnya di Kubang Landai. Dan jangan lupa saksikan video saya di channel YouTube Kubang Kabau. Selamat menyaksikan. Siko tompek, dek, tompek wisata apo. Kau alun pernah diak kamari, dek, dak? Apo siko tu? Tompek pamandian Lubuak Love. Lai, Cak. Ah, tu mau cuco liek lu. Nah, situ lah. Kau alun pernah lai, dak? Alun. Nah, mau. Yuk. Hari Minggu ni, dak, rami yang sudah tukang parkir ya, apo. Oh. Langang urang, Sit. Itulah, dek corona kini. Iyo, ado tibo urang punjuang lah, karcis lah. Karcis lah, setor barang. Banyak je. Setoran ndak ado. Dah. Oh, oh. Ah, ka masuak? Iyo dah. Dari ma tadi? Itu dari Subarang. Dari Tarab. Ah, karcis 6.000 sih. Baduo, 2.500. Oh, 6.000 di ko dah? Iyo, 6.000. Baduo apo? Duo, duo aleh. Sa kurang dah. Eh, dak bisa dah. Kini corona, piti payah. Ko apo promosi ko dulu dah? Wahana lengkap. Wahana lengkap. 10 ya, wahana lengkap. 10.000. Ado tunjuan dari. Iyo, lengkap, lengkap. Lengkap, lengkap, lengkap. Wah, masuk, baik, baik. Lain daftar dah ko. Ko, ko, ko. Iko duo tiai dah. Ah, ko, ko, ko pas ti. Ko pas, pas. 2.500. Pas, pas. Pokok piti pas ni. Pas. Awak di total punjuang ni tu. Ih, tompek kan, Cak. Tu urang manjago. Dak lah apo lo. Agak bocor alui lo. Sayo piti parkiran payah lo tu. Dak baliakan. Pas yo piti, kiti pas yo. Piti 20 ado. Ayolah, mau caliak kawan lu. Tu ado pondok tu. Itu. Iyo. Bang, Uti nak ka Lubuak Love tu, ha. Iyo, ka siko jalan, eh. Baa jauah antara bonek, ah. Eh, ko dokek deh tu buku tu. Di polak-polak lo lai di. Baru 8 meter lah bonek lo, Dek. Eh. Yo nak biaso jalan-jalan ko doh. Ah, dek lo jalan ko, ko agak gelombang jalannyo. Gelombang jalannyo. Eh, bang, bang, bang. Aku abang lanjut jalan adek, abang nan tatungkuik, bak ko bang ko. Eh, sakik kaki, Dek. Eh, yo, bayo jalan kamari, Dek. Pinjam rokok ni. Rokok, eh, bang? Rokok stek, ya. Jalan ambek lah, bang. Titik, apo gini, nak? 20.000 pek piti ni, ha? Aduh. Payah. Payah, payah, payah. Hei, op. Op, op, op. Mano, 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 mano? Karcis, karcis. Karcis. Alah. Karcis. Karcis, karcis. Kama, kama. Ni masuak dah. Masuak, iyo, karcis tu. Ko dek ai, ko dah, dek kurok dah, dah. Taduduak ka camiang tadi. Tadi beko kalau duduak, tampek duduak lah kami pigian. Jan duduak dalam semak, camiang nyak. Ko duduak dalam semak deh, camiang nyak. Karcis, karcis ni. Sajak bilo lo pakai karcis? Kini, fasilitas rancak. Ah, rancak kini. Tu lah pakai apo? Tu dari Pak Jorong deh. Eh, dak tahu awak utang dia dah. Eh, kini ado bayia kini. Kini 6.000 ni. 6.000. Ado piti. Dah. Di. Awak buek cewek tu jauah kamari dah. Yo. Beko, iyo, pakai sudah. Ko, kami kan sistem setoran karcis ni. Iyo. Banomor, baseri. Tolong lah, dah, cek lu. Harus satu, Bang. Tu sepatu, nah, tinggal sepatu tu rumah lu. Jaminan. Jadi. Ah, titip tarompa siko lo, Dek. Tarompa dek maha balinyo, Bang. Indak, titip siko, iko ilang. Ilang mah. Ni nak dicilok dak, Bang, tu beko? Indak, ah. Titip siko pacarnyo beko. Wah, tak ko, tak ko. Beko kami, beko dek kecen suap ko. Nah, dek Pak Jorong ko namo suap, namo tu, tak situ tak. Karcis, karcis. Titip karcis, beko ado pemeriksaan ko. Yo. Di dalam. Makasih, Bang. Yo. Yo, samo-samo. Iko Lubuak Love tu, yo. Iyo, dah rancak tampek luar ko, Cak. Weh, ikut duduak ah. Op. Oi. Itu sama. Op. Itu sama tu. Kacang miang lah elok. Itu duduak. Iyo, Ra, iyo, Ra. Gede tapi doh. Dah, kito nan bodoh, punyo nan bodoh. Hah, kito nan bodoh, Sip. Eh. Eh. Bodoh. Ah, kini kito cari yang lain lai. Itu duit dia. Kama Bang baok yang ko? Tapi kalau buek lah. Tarumpa dindiang je. Eh, tapi kito sosek ni, tapi kito lain negro tan kamari. Jangan korek-korek. Jangan korek-korek, malu, ah. Ambiak lah, ambiak, ambiak. Pocik, Bang, ambiak, pocik. Hati-hati, Bang. Iyo. Oi. Iko ah, tabaliak-baliak eh. Iko ah. Onde, lah putiah kaki awak, lah putiah. Onde. Ah, tolong, Cik. Tolong. Baa, Bang? Jaleh Bang jatuah tu, bacoliak jo. Jangan ngango jalan, Bang. Iyo, baa ado pocik man tadi. Jaleh gitu lah licin-licin dari ateh tan tadi tu, nampak lah bukak ah. Alai deh. Tubuah lah tajauah tu baa alai deh. Rami lah situ tak, Bang? Coliak kilonyo. Jaleh ado urang tidak. Ayo lah tongogik mah. Kalau aku lah tu hari lah mulai tabonom. Mano coliak, mano jalan eh, sabono eh? Entah, turi ya. Mano coliak tu? Wah! Kama? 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 Jan ambiak awak dah. Karcis. Jan ambiak awak. Awak ado salah deh. Karcis dah, karcis. Ko fasilitas rancak. Rancak. Tagojuik den tadi eh. Jadi kami, pelanggan kami banyak nan bocor dah. Jadi urang-urang lalu siko tu jalan mancik. Sangko ko urang kubu den tadi. Nah, jadi kami ko yo karcis bagini kapasitas rancak. Dak. Piti den dak ado deh. Eh, an ado dalam tas. An ado dalam tas. Keluar, keluar. Keluar dulu. Mano dong, ang? Keluar dulu, keluar. Iko karcis. Kami ko bukti tu, kami ko dari Pak Jorong. Cubo buka tas. Buka tas. Buka tas, buka, buka. Dia buka tas dulu. Buka capek. Eh, capek buka ah. Jadi, Mang. Amun, nah. Lelu dah, ang. Eh, rokok. Rokok ado dah. Ah, eh. Bawa nyak. Jangan habis dah. Cik, duo, tigo, tigo batang. Ah, pas, pas. Ah, lah, lah, lah. Lah. Pas, pas, masuak, masuak, masuak. Masuak, masuak. Eh, ko, ko, karcis pocik lu. Pocik, ko pemeriksaan ko naik ko. Cik, cik. Pemeriksaan ko naik ko. Dah, tu tadi dah. Eh, cik, jalan dah. Sudah, apalah kemari dah. Masuak lah, masuak lah. Lah, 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 lah. Lah, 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 lah. Tunggu awak dah. Lah, lah, lah. Lah, pegang. Eh, dah, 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 dah. Jan somak. Kacang miang banyak. Duitnyo. Dah. Tu ndak sah sudah dah. Itu pengunjung. Pengunjung? Yo. Jan somak dak kacang miang nyo. Jadi dah. Itulah. Wah, semua kacang miang, berapa kurang? Kau baca duit je, Bang. Itu dak. Beko lah pasang nampak jas. Dulu lik konyak tu lah hitam-hitam nyo hijau. Op, op, mano, mano? Sama. Ka bawah dah. Itu sama. Kacang miang banyak sana. Iko anu jalan eh. Ka bawah, ka bawah. Alado sampai kami sedio sampai duduak. Ado lift awak ko dah. Nah, ado pek duduak, langsung duduak. Pakai lift, Dek. Ado galon, Dek. Biasa ni, Dek, biasa. Halo guys, ini hanya sekedar hiburan lawak Minang versi Jorong Kubang Landai di Lubuak Cinto. Yo, Kubang Kabau tetap berkarya. Kubang Kabau berkarya. Hello, welcome to my channel Kubang Kabau. Jangan lupa subscribe, like, dan share ke teman-teman yang lain. Ikan tahu, weh. Wak posan cek dah. Untuk dak di Palembang. Niat, Arsad, di Padang, Putra, Dakes. Makasih. Aduh, itu, Pesan cek untuk kawan-kawan Kansley, Chelsea, Vicky, Yani, Andi Dumai. Saya enjoy. Untuk Mama dan Papa, sehat selalu dan sukses selalu. Kami dak ado bosan deh. Kami nak tabuang. Hei, lah. Alah, itu di itu tiga. Oke. Guys, ini lagi agak angin, guys. Sudah guru, sudah guru. Ko wajah-wajah pendatang baru, guys. Ah, apa nama dia tadi? Tis. Zubeda. Geng lu. Anak dia setan. Oh, ada film horor lah. Ah, film ni, Dek. Film kartun. Eh, boleh ngaretek ka kapalo dia. Hiburan, guys. Hiburan, hanya hiburan. Hiburan, guys. Iya. Lah bontuak sinapi kan, guys. Lah. Mau dicipik sawah aja, Mbak. Ada buka esit. Ah, dah lah. Ah, dah, lo. Lagi licik, lagi licik. Tasangai ko deh. Hampir tabonam. Aku tando-tando dak pandai bagonang deh, guys. Kau contoh. Leh, duit tu, leh, lu. Ah, leh, duit, leh. Hello, guys. Sonciong dah, leh. Hello, guys. Ah. Saya ditantang oleh bocah, guys. Ah, leh, lu, Bang. Oke, guys. Apa patah-patah kau, Bob? Bentuk dari Sotobiong lah baliak, guys. Selamat, ya. Cek kesehatan dulu, Bu Dokter. Masa iyo bisa awak dak? Hah? Awak lebih preman dari iyo. Kaki je lah kacet. Inyo dah bonong kapalo. Woi, keren. Ikuik Antowi. Oke, guys, acara makan-makan. Korojo indak, mandi-mandi lai. Makan kacang. Makan kacang. Ha. Iko untuak apo tahun makan goreng? Guys, syuting hari ini gatal karena gato-gato, guys. Yang mandi dulu belum. Siapa sambal deh? Ini kami ka pai ka puskesmas, mintak ubek duo, kodo, tukak, mintak balimau dari padu. Namo cok lalui. Pendatang baru kito, guys. Ah, kecewa. Eh, karano kok, Pak, luar deh, Bang. Dah, dah, hiburan dia. Ni apa ni? Nasinya, guys. Ah, ikan. Guys. Oke, guys. Iya. Asik sama aku. Lantak kampiang, guys. dalam bondo ko, guys.